makejang jani duaning Nyai suba ada di ajeng Ida Sasuhunan. Matur, matur Nyai Luh. Inggih Ratu, durusang mawacana Palungguh Ratu, duan sampun sami nampak tiang Palungguh Ratu. Kéto maka sisian tu kabéh. Yén aku akan telingan tu makin ora. Nah, adén-adén mau ajak makejang, jani melah béng-béngan kuping Nyai né maka dadua nah. Nonton yowana loro kalawan istri mapananda kang wicara gumi Bali. Nah, duaning jani ada wicara nyén Luh. Mapan kapandung putran sira Empu Siwa Ganu. Duaning putran Ida Siwa Ganu kapandung nyén Luh. Panggilan dia. Laraken ikanang puja pangaréhan. Nah, jani suba édéng-édéng kabisan Nyainé. Dadi apa Nyai puja? Iki mapan anu watangang watang pinaka sarining padaksinan sira Rama Guru. Lawaning sira Paduka Hyang Hyang Mitra.